Tawaga man yan ni Kumari Charing. Tay nga nagawit nga na sapsapa. Hello Mare. Hello, Mare. Apay nagawit ka nga dagos. Awan mod ko, Mare. Ni, tapay mod. Masuro-surong na, naggadot tao, tapos nagpudot. Gut, nagpakada ka ako ma, tapno na ibalkutan na ka ni Kumare, iti makan, nagado nga makan. Saanan? Ang tumula ko, sonada dagitim na idasar na makmakan. Ni, apa yan? Kat nag-iimas. Kasano nga nagimas kat awmot ramraman na di adobo. Di igaduda kat naman mantika. Di makayatak ko mga Shanghai kat nyamot aja puro rapper mo aw magkargana. Nyati makan mo jay, rapper. Ay eh, Kasano na, Mare?